Donc, avant, la nature était, si vous voulez, une sorte de demeure dans laquelle à laquelle on devait s'adapter. On devait finalement trouver ce que la nature exigeait. Il fallait être à l'écoute de la nature. Maintenant, la nature, elle est pensée comme quelque chose qui nous est étranger, voire hostile. Et donc, il faut la domestiquer. Voire domestiquer, c'est-à-dire la rendre comme une domus, comme une maison, puisqu'elle n'en est pas une. Il faut la transformer en maison, il faut la domestiquer, voire même la violenter, l'adapter à nous, la transformer pour nous.